héngori no sar falla. Ei binnalottu cúru óiye mara. Amerikaye ande Israele miliyaré Iranor mazé foila cúrut zin maijjé hínor mazé iskul ekkánor mazé maijjé dé héçe ekkuare 53 zon maiyafuain gurafuain mori giyói. Bekkúne dua goró báiyain ókkol. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi yá bade abbar maijjé hór mara to beci ór ehón. Toi ehón abbar Raza Grafir hóborottu sailam de 80 zonor uore Iranor mazé mara háiye hór. Toi Dontor militari ókkolor jeneral asé de hínteyó hozzon mara háiye bade, ziba supreme leader asé, Khamenei, híbayó zohóm óiye hór. Toi yá bade Iranottú zin maijjé, ekkuare háñttan decór mazé maijjé, Israelor mazé 30 mizail thíkki goillé, 300 mizail maijjé kumotot hoçé Israelor mazé. Hóboror mazé hoódde endilla yá. 300 mizail maijjé dé éçe Israele torfottí declare goijjé dé keén hoódde óile, hoóde Iranottí zin mizail maijjé hínti hoóde 30 mizail goillé. Mane 30 mizail dag giyé hoódde riya. Toi Tel Avivor mazé, Haifa hoóde héçe, Jerusalemor mazé, ekka ekka beci maijjé, zaga zaga zai zaiyóre foijjé goi. Israel to hom hom dahá der, kissú maincé video gorí dahá der, hono Israelor torfottí hono kamel no dahár. Lekin Israelor channel ottí hókumotor torfottí declare goijjé dé ki 30 mizail ehón thíkki. Toi ehón hotá hoiddé thaim ibár mazé beci forer ín, mara beci ín, Iranor torfottí zobordos marer ín, bekkúne dua goró báiyain ókkol. Ayatul Kursi fori fori ar dase, Kul hu Allah fori fori ar Iranolla Allar hañsé dua ókkol foóñso báiyain ókkol. Ayatul Kursi fori fori Allar hañsé dua ókkol foóñso. Ei dua hínor ajor, hínor borkot, hínor takot Allah subhanahu wa taalaye Iranor mizailoré defán báiyain ókkol. Bekkúne dua goró. Toi ín Amerikaye de asé, Israelor de miliyaré musolman decoré, musolman ókkoloré komzur goríyaré Folostini musolmanor dilla begór lacar banaibálla saádde. Buijjó né báiyain ókkol? Toi incállah ói no faribó, óito no dibó Allaye. Toi Iran beci mozbut óire tíyaré ham ókkol gorér. Toi Israel edde Amerikaye mariyaré ende 1 gónta no mara cúru goijjé de, fús, fús, fús marer. Ókkol faidde eriya, eriyar Saudi Arobor. Toi yálottu sair, hóbora hóbori sair, bekkúnottu sair, Arobi channelottu yó sair, baade decor channel asé de Urdu channel, Pakistanottu, Indiattu, híkkattu yó sair. Ere Arobi zin Jazira ókkol asé, híkkattu yó sair. Mara beci ór ehón. Irane zin marer ín bekkún thíki thíki golor goi de. Toi zibá uggúa Ababil mizail asé. Ababil mizail ottu ehón mari di félaiye. Toi Ababil mizail híbattí ín hoto cót mizail ókkol, gura gura mizail ókkol, céça céça óiyaré fore de. Híba ehón salu gorí diye, híba to goillé Israelor mazé. Toi báiyain ókkol, oinno oinno decor mazé maijjé, Kuwaitot, Bahrainot, Kotorot, baade Erakot, Urdunot, ene endilla sówan háñttan decor mazé maijjé hora, te maijjé de hín to social media mazé dahár. Toi mara ibá mumika no rukibó báiyain ókkol, dua goró bekkúne. Ín yátti 1 bosór ageya zibá Hamasor Abu Ubaida asé, commander, íba ín eze baze hoiyé de ki Arobir mazé, hóde Israel hóde incá Allah, Allaye dóngco goríbo, Arobi hijiri 47-or mazé. Iya 47 soler báiyain ókkol. Ar muúntu noóile 2-3 mac asé de eriya. Cawal, Zilkada, Zilhijja. Tin mac asé de bosór ibá furaitó, Arobi bosóror. Toi Ingrezi bosór to 2026 ibá cúru aijjó. Aijjó 2 mac soler de na, 2 macor 28 tarik. Toi iín Abu Ubaidaye keéngorí hoi failló? Israil hoóde dóngco ói zaibói, Israil fana ói zaibói, mozolum ókkolóre maredde hétolla, maiyafuaindóre maredde hétolla, hána háiddo bondo goredde hétolla, toi maiyafuaindóre de asé ottiyasar ókkol gorér, ziyólor mazé loizai loizai de asé beci torture ókkol gorér, zulum ókkol gorér, Allaye de asé, incállah. Ki nam hoó, 1447or mazé. Toi incállah, Israil hótom óibo, endilla ekkán hotá hoil, ódodin óra báiyain ókkol. Óiyore aiyédde só, kiyólla híin óilde mujahid ókkol. Ítarar mukótti, mujahid ókkolor mukótti, hókkani robbani mujahid ziín asé, híinor mukótti hotá ziín niyele, híinoré confirm gorá za. Ziín duplicate asé híin noó, zendilla añárar koumor bútore koum besi besi eré de asé aijja 45, 47 bosór hodún ódde Kuranore fore, uldha fore, abbar uzu fore, beha hoó, beha fore, uldha fore, beha fore, uzu fore, uzu buzai de. E beha gínore uzu gore, uzu gínore beha gore de hodún nai niya, moloi sáb. Híin noó. Ziín hókkani robbani mujahid, Allar dinolla, Allalla, Islamolla, koumolla, raitolla, hókkolla, ziíne hakiki ham gorér, ítarar mukótti hotá ziín niyele, iínoré loon, iínoré loiyaré gour fikir goron beci dorhar. Toi yá só, óine naki noó? Abu Ubaidaye, ki nam hoó, 1447or mazé. Buijjó né? Yá ódode borabor 1447 borabor soler, óine naki noó só. Ódode 1447or mazé Israilore Allaye fana gorí felaibó. Yá cúru óiye né, yá Irane maribó de ibáre, ar ibár no rukíbar. Ibár rukíbo de, ibá ceasefire óibo de, endilla hálot to dahá no zar. Arob decór mazé zedukkún Ameriki foujor adda ókkol asé, ín bekkún fana gorí felaibó. Buijjó né báiyain ókkol? Yá bade Israilore niyaic faite no dibo, maribó de. Niyaic uddá faite no dibo. Ceasefire goittó saileyó Donald Trump e Iran no manibo. Kiyólla ehón Iranottí foila bar zibá maijjé ibár mazé dhoóñr dhoóñr GRC ne ki hoó de yá, IGRC, military base or dhoóñr dhoóñr general ókkol, ín hoózon mara háiye héen hoddé fúnire. IRGC hoddé híbaré riya. Buijjó né báiyain ókkol? Toi hé duggún, hé to héndilla dami dami general ókkol, dhoóñr dhoóñr military ókkolor general ókkol zodi Iran, Amerikar de Israile zodi tarare bombari gorí aró furai félar hoddé óile, te Iran manibo fán lager né? Ar Iranor fúañti Rus de Cina asé, technology loiyóre marer de, missile ókkol ín. Te incállah, mozlum ókkolore zulum goré de zalem ókkolore Allaye beci din no raké. Beci din no raké, honó mikkátti gondogol tuli ar de asé, ínore furai féle, ínore nisto nabud gorí féle. Yián Allar wadar bútore. Israilore incállah fana goríbo, fana ói zaibó goi. Irane fana gorí félaibo. Yá tin sair mikkátti maredde dahá zar yá. Yá Housi goille, Lebanon o goille, Iran o marer, Hamas o golibo yá. Sair mikkátti maribo yá, honó mikkátti basi no faribo. Bade diyan ekkán doriya Hormuz asé, híyan o bon gorí diye hor. Zedún tel ókkol Arob decóttu loi zar, Europe country r mazé. Te doriya híyan bon gorí di félaiye, híyan hor Irane. Te iín óilde kafer ókkolor borbadi. Buijjó né báiyain ókkol? Te tel bon gorí di félaile hítarar plane no solibo, hítarar gari gura no solibo, hítarar machine ókkol bon ói zaibo, zedún factory, karhana ókkol asé telor, ín bekkún bon ói zaibo. Te incállah komzur ói zaibo goi. Yá baade maribo, mara, ahérottú maribo din diri yattór hótara mara maribo. Irane ahérottú maribo din beci hótaranak mara maribo. Ze missile ókkol duniyai no deké. Buijjó né báiyain ókkol? Héndilla héndilla ballistic sonic missile hoó de hín. Baade Fatah mizail, Ababil mizail, buijjó né báiyain ókkol? Baade endilla endilla hótara hótara mizail ókkol ín age estemal no goré. Ín ya marer, en hoór. Dua goró bekkúne báiyain ókkol. Allaye de asé Iranore fous gorí douk, Iranore kamiyab gorí douk, kiyólla ahér musolman. Musolmanolla loredde, Folostinolla loredde, Masjide Aksalla loredde, jan dedde, mal dedde, hítara dedde, Irane dedde. Allaye hítarare kamiyab gorouk, Allaye hítarare hefazot gorouk, Allaye hítarare wosila banaiyóre Yahudi Nasara ókkolore, kuffar ókkolore hálak gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.